Isebe labenkonzo zikaxakeka kwisixeko sase Tshwane libhaqe imizimba emithathu yamadoda aphulukene nobomi ngethuba edilikelwa ngumsele ebebesebenza kuwo elungisa imibhobho ehambisa ilindle. Esisiganeko senzeke eCapital Park ePitoli izolo. Intatheli yethu Zola Sholwana usenzele le ngxelo. Kusweleke abasebenzi abathathu ekudizwe ukuba bebelungisa umbhobho welindle ngethuba bedilikelwa ngumnxuma bebesebenza kuwo. When I saw the pro shields, I thought that maybe a thief entered the house or something like that. But then I saw lot of people and heard some crying without knowing what's actually happening. Injiniyeli ebiyinxalenye yabasebenzi ithi bawalandele onke amanyathelo okhuseleko kwaye umhlaba ubuzinzile. We evaluated it and it was stable to us, but then for us for precaution wise, we had to show it to prevent such a thing from happening. Labenkonzo zikaxakeka kwisixeko sase Tshwane bachaze indlela abasokolwe ngayo ukuhlangula amaxhoba. Emergency services brought in structural collapse or trench collapse equipment and conducted an assessment to see if it was safe to bring in our personnel to try to recover the bodies. The trench was steep, so as such we could not immediately send in our personnel there. Towards 5 o'clock in the morning, the first body was recovered. Just after 5:30, the second body was then recovered. Around 6:20 or so, we then recovered the third body. Ukanti intsapho zamaxhoba zifumanekile yaye amapolisa aqhuba uphando ngesisiganeko. Zola Sholwana weendaba zethu kuChannel 163 oziphathela Newsroom Africa ePitoli.